Ko ro ngan ba jing jong khovel a u chun na. I dem dem kai vang va, i dem dem vang va, tabang lamkai ngol kho kinei le. So na hi chan ham khat i pha mai thei tai kati nom chu. Ko ro ngan ba bang chu hali se so a jila chan hi vang, galvon kipu a loi chapang kipu a, i kap jong hi chu. Thinai lou chu ma. Ga hansan dan dan na mi sa ding a. Chutabang chi kho mi 30 40 kisep doh leu hen. Hello. Ka nam mite ho, nabonchauvin nilhah pha. Nabonchauvin jan pha, imu thei jeh uvin Pathen thangvah soh kei u hitin. Tuni kho hin tohmun a chomcha khat kahung houlim nom in. Imacha thugil le gil sei diu vang chu um deh pon. Ajeh chu live kahin bol le internet live streaming kisuh lou jeh in. Chule comment khat le ni ahoi lou jeh in thipchan ka um tan na. Ka lungmo han doh jeng in. Tuni kho a isei nom pen u hi dang ahipon, taona le, hitia tha le jung a pan la ho ahin, taona toh thua niseh a. Jiri lang hin nang Kukite chenna jouse uva ho dinga. Hatah a tao ho chunga kipa thu kahin sei nom in na, kei mimal in imacha hilou pen hijongleng. Ganlhah ho bang chu, hitia chu goju abahsah jeng u, ha, kah ma kikap jeng u. Meitei hon bomb anei sunsun ho akap lut u. Eimi hon nang inei kham kham uva hitia chu kiting jeng ahin Meitei ho chu thu kijah dan a. Pathen lungset in athi amang vang chu alang alang in akisei doh pon hijongle. Eiho hin thugu khat le ni sel ding inei jiu hin hiche jong chu. Thugu jong ti thei ahi tapon na. Athu ho jong chu ahung viral thotho tan. Ina mu mai thei, ina ja mai thei u katahsan in. Sopite nu chungchang chu. Amasapen a kahin sei nom chu. Taona kiti hi athon hi ngailou ahi ti pa tu chunga imu uvin na. Veleu chun Jiri lang bang hi niseh a firing um tabang chu, ani hal tabang a. Ahile mi jat bep so kho iti dan a Meitei ten ei chai thei lou ham, ei lo ngam lou ham, ei hal lhah thei lou ham na, Pathen panpina jal ti chu hong. Mihem hin jal a hon imacha bol thei inei lou chu. Meitei te chu mi alhom pen a chu 40, 50 kivop hiu chu. Tia chu nei le gou hoitah tah galmanchah choi puma hi. Kukite than dinga hon sei a hinkho phal a pang uva hin mo hena. Mo kiseisa le agam sung uva. Agam sung uva, agam sung uva cheng ihi mai thei ahi. Ahivang a chu hon igam sung u, igam u Pathen eipeh pau ha. Ilhaso nom lou jeh uva hitia ha tin le ha thua itin u ahin Meitei ho. Hichu ham hon kihet tho tauvin tin. Jan hi dunga, ASN mini kimat chunga lamkai hon apan lah dan hon, apan lah dan ho jong ina mu soh kei uvin. Abul langa chun avaimo le luang itam uvin na. Ipi dinga kithat lou ham, ipi dinga kilhadoh ham ti hi sei sau sau uvin. Chung chun, hichu chungchang a ken jong kahe thiam jep pon. Thu akikhol khol le apha ding lang pang dei jo. Deina jal a lamkai ho jong hin. Tia hi gal hinga kiman hi ana um sau ahi. Hiche mipi ho eihon imacha sei ding inei pouvin na. Pathen phatsah ahile lampi pi hung um intin. Hiche mini kimat jeh a chu eiho ilamkai ho. Eiho le gamsunga mi poimo tah tah ho huhdohna thei lampi chance hung um mai thei ahi. Hijeh chun ipi sei jongle hon Pathen koma hatao a itao lou le. Thil thum u, thil del pau hi imu deh lou diu hin na. Ei chang chang khat a kap dih mana chu thu pot thei ding ahipon. Hinge hijongle, gal lai tah ahi jeh a chu. Ipi khankho kithu a hitia chu mi kithat lou ham. Ipi dinga kihing hoi ham ti jong itam hoi chu. Chu chu lou thei lou hi ti phot na hitin. Lunggel ha sang lheh jeng in tulai aneo alen. Kukite hi langkhat a chapang pao thei a pat gal do thei chan ho, ilhuh bu hi kive thei le, ilungnat dan ho san a sang chu na. Meitei ho sang a gam tum idei dan dan ho chamlhatna, zalenna gam del ihiu hi Pathen in jong ihetpi uvin tin. Eiho sunga kitomona ho, kithatona ho, kimusitna ho ahung bei teng le, zalenna gam, chamlhatna gam chu imu thotho diu hin. Olmo pou tin, o, kasopite ho. Tua hi Jiri lang a ve leu chun Jiribam le le. Boi boi jeng a toh kilou hita chu. Ipi ti le Sijang Mongbung le le attack abol abol jeng a um na e san te. Lungkham um dan dan chu ve leu chun in 15 20 khulai jong tu chun a jo theng deh lou chu Pathen panpina toh kilhon a. Eiho Pathen hing ho te ahi jeh uva Pathen pa hin eilungset mama jeng u. Eiho kiseisa le ei minute 5 kai chai deu hi chu mi 20 30 ati mai thei chu. Amaho ginchat khel lampi a le jakhat a ina hat u hita chu. Hinge gal lai hi na langkhat a thi amang im diu mong hi kasopite ho. Tuni kho a hi kasei nom pen chu pastor evangelist ho, meithai chaga ho hatah a nataona jal uva. Tehse na um dan chu. Nupi nao lhang ho. Nangho hataona jal a tuni kho a hin. Kukite hi dam maimai a um ihiu chu. Mi banga gari hoi tahtah, galkapna von hoi tahtah nei jong ihilou piu chu eiho hi. Lunglen tah hitia galkap ho toh isot uva, gal ikap maimai u thilou bep sua i um u ahin. Pathen pan igenthei nau ahin, van Pathen in eipanpi jing uvin. Pathen koma kipa thu sei jou lou niseh a sei sei jeng ding bou ibatna ahin. Velou chun, nikho khat le eiho khang kati poi. Tua banga hapan a ipan jing u le, nikho khat le Kukite gam chu, Zalen gam chu hung kite doh thotho diu, vannoi hetna chu. Gam tum khat bang chu hin mu thotho diu ahin hiche hi. Ania olen inga lel soh kei jing. Langkhat a tuchung gal a satlum pen a gal a kimu lou va ahile, Kuki jong kahi nom tapoi, Kuki kahi jong kakisih e ti jong itam kit na chu. Gal sahna Zalen gam chamlhat ga mu kiti hi eiho khut a kingam ahipon na. Pathen thu thu koi jeng u hitin, eiho Pathen houte ahi jeh uva hi. Pathen lunglhai lou a le ipi ti hangsan in nang khut som nei jong le chun kana lou ding ahi. Hia chu pasal itam uvin Kukite gal sat hi. Pasal lungchang pu hi lhom lheh jeng nalai uvin na. Hijeh a hi kei jong mi jong nang jong idam to pou hitin. Idop dan hi them phot phot le lampi pi hung um ding ahi ti pa hung katahsan in, Assam ahin, Bangladesh, Burma, India, America, London, Malaysia, Singapore a Kuki chate um jouse hi kithokhom jing uva, ahahsa dang a kivetto jing uva hitia. Gal nei pau haimil lou tah hin koiman alou vang chu. Pathen in ikanau, imaonau, itaonau hi eisanpeh thotho diuvin tahsanna kanei in na. Janlhah bang isopi teni u chu, akisukha teni hi velou chun, Meitei te hetsah lou ding ti vang uva, ana het kit thotho. Viral lhai jeng, WhatsApp ho a jong. Ipi jong chu chu gal ahin na, alangkhat a. Aboi poi kiti jong kisei khel mai thei ahin. Lamkai hon, hiche im mang u hite, hiche sel mang u hite tia le, eihon ipom jeng diu ahin. Hichu esan te hin, iti sei them, ichung uva thah got got jeng u hi chu. Ahat louna um jongle ahatna kisei u. Ahatna um jongle ahat chea kisei gote ahiuvin na mo a. Maipha hol te, government maipha hol te. Ichenau government hong hin, Meitei te phatmona hi tua in het pan pan u chu kahet dan a. Chia chu nunao chapang asi asen ti umlou a, numei pasal ti khentum umlou a, ipan khom teng ule Pakistan te bang a khona gam thum idel pau ihin mu ham ham diu ahin. Tua hung ga velou chun insung a duty kabol lou um a le, sum hi jat jat ato ding. Duty kabol um a le 5000, 7000 pe ding. Iti ho jong jong ijo lou u chu eiho. Nang nache theilou um dan chu service nei khat nahi chu. Nang khel a khosung, upa nao lhang ham ko lhang ham khat aga che ahile, 4000, 5000 jeng chang nape ngap chat lou a iti diu ham na. Ten gel leu chun sopite ho. Front line a ni 15 ga um a 5000 mu a hon thangset lou te. Ahin kho ga pe doh ta chu. Avang u set le first night dan a kikap to na ma thi jeng thei chu. Hiche na chu kigel lha a chiu ahin. 5000 ga pe a nasa mama hung i um kit uvin na thu le la kikhol khol. Hiche ha bol pou hitin. Phatechan sum chu thupi lou hi dam a la kimu kit ahin, kho thupi ahin, gam tum thupi ahin. Del pau heu hitin. Lungtup pau hi molso tai tai tu. Numei pasal a Pathen tailou bel ding inei pouvin. Pathen hete he jong le hon na heng na kom na ngailut lou ahile, Pathen he nahi lou ahin na. Melmau ko ham number one ihet diu. Na heng na kom na ngailut ding, kitoh tah gal sat khom got tai tai diu. Tehse upa ho ija bol diu chi chi nauva. O, sopite ho. Tun nikho a keiman kahin sei nom hin. Jiribam lang hi sei sei jeng uvin na. Tua Jiribam hi, Jiribam di sunga Kukite kho ni le le ma toh kilou ahi ta chu. Sopi Hmar ho kho nga don di lou. Sijang Mongbung seh seh ran veng ho te la josa a koi ahi ta. Sijang Mongbung jong jou lou te khun ipi ti ho. Mi asang sang ei tham diu ham na. Atam kei vai chu Meitei te ahi, uicha tabang. Ajou a jou jou le na la. Kihatsah, kihansan sah te ahiu chu. Mi atam khop jeh u le lekha thip khop, lekha thip tan jeh uva khun. WhatsApp, Twitter a gal asat jeng chu mo. Alang khat a gal dou vang 40,000, 50,000 pha mai thei. Ko ru ngan ba jeng kho ve lau chun na. I dem dem kai vang va, i dem dem vang va. Tabang lamkai ngol kho kinei le. So ana hi chanam khat i pha mai thei tai kati nom chu. Ko ru ngan ba bang chu hali se so ajil a chan hi vang. Gal van kipu a loi chapang kipu a i kap, i kap jeng ho chu. Sinai lou chu ma. Ga hansan dan dan na mi sa ding a. Chutabang chi kho mi 30, 40 kisep doh leu hen. Meitei kho jouse anai dunga um ho kichai ding ahitan. Ko ru ngan ba chu ka ga pachat ka panpi jeh a ka thu ka sei ahipon na. Ken gum ka sa chu Meitei dinga. Ahitia ko puru mol ho po na kal masanga na kimu jing gal le tol masanga na. Tua ahitia gal do kha lou pan. CNC hin tua na ama pan la, Ama panhatna jal a, CM pa loi thu thu a hin pei thei dan chu. CBI hon ahol a le case akisuhlhap thei mihem hi chu. Mipin a support jeng ahi na, ami asa ngailut jeh a kha. Ama chang val phatchom in kivet le mipin a support lou mai thei chu Korounganba khu. Korounganba tabang a hangsan hi i um teng lou, i soh kei teng lou bou. Kukite gam chu hoilai ham, Kukite tabang mi ham ti min i het pan diu. Korounganba vai bang chu i run ba ne o phai sunga nom diu a bora po ne a va va le le hiu chu. Su suma boi bou hiu chu masanga. Tua anam mite ngailut jeh hin het phat a mipi ho hin angailut hita chu Korounganba khu uicha kho. Tuan muda kei jong lou hen ami asa a dinga thing ama pang chu. Ompho aki-o a, but akisi a, thal akipu a, ati mi 200 300 akipui a, tua Jiribam a um ahi chu. Miri langa um ho toh kakihou dan a, hoi deuh a asei chu, Korounganba um a peng peng jeng chu, kisen kisen jeng thi thei lou chu. Thi ni jong thung um mai thei, Kukiten gal hi ngang in mat kha mai thei. Akhoh le ama khut a hung tan mai thei chu, chu asei thei ahi pon na. Tahchapa nung chon lou ding, tahchanu ten ipi pi bol thei vem, inu teu ipa te ho, taonan ha pan jing umin nang, nacha nanao te ho, galsat lai ho, lunglen tah hin kho man jing thei in diuvin. Teh lang ho ahin, kum 50 pat achung lang ho dia kahin tilkhouna nom chu. Minu mipa te ho, ka channel na ve ho jouse lunglut tah in. Pathen koma tao jing u hitin, icha inao te ho, galsat pa ho, ilolhin kahsea uva, koima thi mang um be talou a Pathen in eichin jing theina diuvin taona ha man mang u hitin, o nu te ho. Tule jan hi dunga kasum hin donna, gollhang ho a dinga, jungle boot chon dinga, cheng khat cheng ni kahin don khom hin pi ho jouse chunga na. Kipa thu avel vel a kahin sei o, sopi te ho, amaho kipa mama jeng uvin. Ginchat khel in, 100 200, 1000 2000 cha jong le hin toh khom uvin. Thil ho hi ijakai hi jing dung thai dunga chohpeh thei ding ahitai. Kakipah in seikhel seival um a le ngaidam din lang. Mimo tah, manmo tah thu kahin sei jong le nei hetthem diu kakinem e. O, lhahsea ka channel ve jing ho jouse. Love you all. Pathen in naching jing tauhen o, imut nom cheh tauvin, bye bye.